Bismillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala has allowed us to fast another day. And we need to be mindful that every day that passes by is an opportunity for us to get closer to Jannah. And so we want to thank those who are sharing in the good deeds. Today, Brother Atif Javed and his family for sponsoring our iftar today. We owe them a great deal of gratitude. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala to reward them for each of our fasts. Because the Prophet ﷺ, he says that when you feed a fasting person, you receive the reward of their fast and your fast. Because Allah is Kareem. So inshallah, these moments are critical because these moments are the moments where dua is accepted. So we will ask our beloved Sheikh Muhammad, to make a dua in Arabic, then I will follow with the dua in English, and inshallah we can say Bismillah and begin once the azan is called. So please give him your complete attention. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الشكر بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت. لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى. لك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا. اللهم لك الحمد على كل نعمة أنعمت بها علينا في حديث أو قديم أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية. لك الحمد أنت أهل أن تحمد يا رب العالمين. الحمد لله عدد ما خلق، الحمد لله ملء ما خلق، الحمد لله عدد ما في الأرض والسماء، الحمد لله ملء ما في الأرض والسماء، الحمد لله عدد ما أحصى كتابه، الحمد لله ملء ما أحصى كتابه، الحمد لله عدد كل شيء، الحمد لله ملء كل شيء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك البر الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم أن تغفر لنا وترحمنا. اللهم يا رب العالمين، يا رجاء السائلين، يا أمان الخائفين، يا سند من لا سند له، يا حرز الضعفاء، يا كنز الفقراء، يا عظيم الرجاء، يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر، يعلم مثاقيل الجبال ومكاييل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار، ولا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في وعره. نسألك أن تجعل خير أعمالنا أواخرها وخير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. اللهم ارض عنا رضاك الأكبر الذي لا سخط بعده، اللهم ارض عنا رضاك الأكبر الذي لا سخط بعده. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول وعمل. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا،
ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا بيننا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا عاقا لوالديه ولا مطرودا من رحمتك يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم لا تخرج أحدا منا من هذا المكان المبارك إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وتجارة لن تبور يا عزيز يا غفور. اللهم اقض ما في علمك من حوائج الحاضرين والحاضرات والسامعين والسامعات وذويهم أجمعين واجز اللهم المقيمين والمشرفين والمحضرين لهذا الإفطار خير الجزاء. اللهم تقبل منهم وتقبل منا. اللهم تقبل منا ومنهم الصيام والقيام والإنفاق واجعل ذلك كله في سبيلك وخالصا لوجهك الكريم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. لا تردنا خائبين. أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالاستجابة. دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا رب العالمين. اللهم كن للمسلمين والمسلمات المستضعفين منهم خاصة والمستضعفات اللهم قوهم أطعمهم من الجوع أمنهم من الخوف ارفع عنهم الظلم بأنواعه وأشكاله وارفع عنهم الحصار وافتح لهم المعابر والحدود برا وبحرا وجوا يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Just 2 minutes for English, inshallah. O Allah, most gracious, most merciful, most compassionate, most powerful. O Allah, we ask you to send your peace and blessings upon our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upon his family. We ask you, O Allah, to give ease and relief to our brothers and sisters all over the world where they are suffering, whether it be in Gaza, in Sudan, in Kashmir, anywhere where Muslims are oppressed or occupied. We ask you, O Allah, to give them relief and to give them victory and to give them reward for their patience during these tough times. We ask you, Allah, to accept our fasting and to continue to guide us so that we may glorify you and we may worship you in the way that you deserve. We ask you, O Allah, to guide our families, our children, and our women. We ask you, O Allah, to heal our sick and to have mercy upon our dead. We ask you, O Allah, to have mercy upon our parents like they have raised us. O Allah, do not deviate our hearts after you have guided us, and continue to bless us with knowledge that will benefit us. We ask you, O Allah, for rizq that has barakah, that can allow us to worship you better. We ask you, Allah, to make the path of Jannah easy for us. We ask you, O Allah, to enable us to follow the way of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in his love for you, in his striving for you, in his dedication for this deen. We ask you, O Allah, to guide us in our families. We ask you, Allah, to accept from us our fasting, our qiyam, our siyam. We ask you, O Allah, to make our hearts firm upon this religion and to continue to allow us to taste the sweetness of Iman. We ask you, O Allah, to free us from debt and from worry and from grief. We ask you, O Allah, to free us from the inability to do things and from laziness. We ask you, O Allah, from overwhelming debt and overpowering of men. We ask you, O Allah, to grant our hearts serenity and peace, to bring into our homes mercy from within you. We ask you, Allah, from your treasures to send for us mercy that will encompass us, that will envelop us, that will allow us to live peaceful lives, to live lives of Muslims. And we ask you, Allah, to make our end the best. We ask you, Allah, to make last words, La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. We ask you to send your peace and blessings upon the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and his companions altogether. Bismillah.